Malem hoida lai. Malem gi imungsi mamaga makhoi anitang leijabani. Mama macha sangduna ingkhol koiduna pham tawduna hingjabani. Malem amadi nganthoi piklingaidagi tinarakpa marupni. Makhoi ani angang oiringaidagi laik laisu punna taminaduna lakpani. Haujikna magi lambi amamamda chatnaba haibaduni. Malemna mamagi mateng pangduna amadi masagi laik laisu tambagi pumba masana hotnajabani. Nganthoi hoidawna mapana paiduna watanaba thambiramba nate. Malemgi mapa matam amada ngausinabada nonganbadagi numit tawa fawba yuda ngauduna leikibani. Magi chatliba lambiduna maram oiraga nganna punsi longkibani. Nganthoisu adum khangi ayuknina malem soidana angang tuition tawramgani haiba. Tuition tawfam oiriba mamang sangoi aduda adum chumdring sangsile. Malem borta karino angka hotli. Nganthoisu kaisumta haidana tuminna sangsinduna maning oirapna hangduna leiriba phampham aduda fammi. Malemna asi siloko aduga question number 3 duma hoji kholo asiga formula manai ko. Mana mamai leithorakpada nganthoi phamambadu ure. Angang singna silibadu ngaibo oina maninglomda laktuna. Kaidore Nganthoina aikoini thabam sataba yadre yam lubu thabakla hoi pare aisu loidore ngihak leiba yadoi natra adudi yumlomda leirama ima manaktora kaino. Nganthoisu haugatuna thoglai aduga amu Purnimabu thirai. Makhoigi maningda leiriba nga fam aduda leiramba yai haina lakpani. Haibaga tawbaga leiramle. Nganthoina imagi nga se yam chawra male. Purnimana haima nang laklibro chawre nga su phadokpa yaraklabani tawrise. Ichana ngata laklisibu kari leige. Ima malem ga ikoini thabam ta sanminasi haigena lakpani. Kadaidano ne karam kanda satawbano. Ima aidi hauji dum chalasu yarapone hore halakpa thengjanaba. Ima hoiromdarane nangna haisibo. Hoi ima magi kari no khara laurugadaba aduda aina sangbadudi pharak tarni na tawbane. Ho imausu yaudoirane yauroi ima aikhoi ani khak satke tawbane. Ma yauraga yumda sangbasu yaroidawni na nungairoi. Adusu sumini he imasu imaudo wari sananingbani. Imagi thabak mayam sidane hekta ngamdaba tawrisi. Hoi imana sangba kanda hekta koibiro. Nangsune natomta heklai nongmata sune aigi sida punna lakminabasu yabane. Imase sangdi khanglini. Hoi ima ai soidana poraki. Tanjaduda malem su sanglai. Malemna kai lerage nganthoina thoibi horomda sataba yadaba malai adunani kaidoba as amu hangdana lei thengkhani law hojilo haije natradi gaino ibo nangi prok sakpi hobe na bai thabak to tawranu ko noidawna nakuta hamaga sabna te khoi as aiju pai te dawni ba nangonda haidredi kana thaidoino ngamoi ai hayeng jase as ngasi jasi ba ai hayeng thabak leiba noina ngarang de khanaraga aingonda hujta haraga ai kama yadino thabak mayam siga ngarang haidau do thengaba ngalingai de haina wa nati phone da harakodi kai dawba mi na thengi hai matadaba yam thenglamani kaisu natradi adum yaramni kayam thengkragene pung amani fa wari sana braije as nangsima yareba sakta da nushida ina khunba no ya laira ba awa ba khangdido hekchum bazare as asigi bu kayam sauri ne yongone nang na sauduna ga tawrida ai khoi mana ina khunbi oi bai wani ai di lairi ai ga nanga yengaradi nang na yam hele ai ngondagi ko nang di nasagi pisa thoklaban ai na ni bam yauri ho yare nanga ngang nangam japonte. Purnimana yare noyeni gi wada thenglani lo siluro ado noyeni bu cha isinda kamai tawbano. Malemna ima kuberne marmai tawjane. Nganthoina ima lambi de kenom charage. Purnimana hoi losiluro. Malemna ima ngasidi imana kai kaino khara fana ba yengbiram aduga
ꯃꯅꯤꯡꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯁꯨꯅꯦ ꯑꯩ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯕ ꯈꯔ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯈꯤꯒꯦ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯅ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯅ ꯅꯪ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯣꯀꯣ ꯑꯩ ꯒꯥꯔꯤ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯑꯒꯦ ꯃꯥꯂꯦꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯅꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯅꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯂꯣꯏꯔ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯎꯗꯕꯗꯨꯗ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯅ ꯑꯕꯦ ꯅꯅꯝꯃꯗꯤ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯅ ꯏꯅꯝꯃ ꯇꯥꯃꯣ ꯂꯥꯛꯑ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯂꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯂꯣꯏꯕꯤꯔꯕꯣ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯅ ꯆꯥꯛ ꯈꯤꯇꯪ ꯆꯥꯕꯤꯈꯣ ꯆꯥꯔꯣꯏꯌꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯂꯝꯕꯤꯗꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯔꯒꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯕꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯔꯒ ꯃꯥꯂꯦꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯑꯩ ꯇꯤꯐꯤꯟꯗ ꯍꯥꯞꯂꯒꯦ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯥꯕꯤꯔꯨꯔꯣ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯁꯦꯝꯂꯝꯂꯒꯦ ꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯑꯣꯀꯣ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯕꯕꯥꯗ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯣ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯨ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯃꯄꯤꯔꯥ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏ ꯑꯣꯏ ꯀꯞꯄꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯀꯞꯀꯅꯨ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯤꯄꯥꯟꯗ ꯄꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯩꯊꯣꯛꯄꯤ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯅ ꯐꯖꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨꯀꯣ ꯀꯞꯆꯦꯠꯇ꯭ꯔꯤ ꯍꯣꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯇꯨꯁꯨ ꯁꯦꯝꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯁꯨ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝꯕꯨ ꯄꯤꯀꯞ ꯇꯧꯔꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯦ ꯃꯥꯂꯦꯝꯅ ꯀꯩꯗꯧꯕꯅꯣ ꯆꯠꯂꯤꯁꯤꯕ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯅ ꯂꯥꯟ ꯌꯥꯎ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯂꯥꯟꯗ ꯑꯣꯊꯔ ꯇꯧꯅꯕ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯣꯛꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯕꯗꯩ ꯀꯣꯛ ꯆꯥꯛꯂꯕ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯔꯦ ꯍꯣꯏ ꯆꯥꯛꯑꯦ ꯒꯥꯔꯤ ꯈꯥꯝꯃꯣ ꯑꯩ ꯅꯪꯒ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯩ ꯗꯣꯀꯨꯃꯦꯟ ꯂꯧꯔꯨꯁꯤ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯤ 12 ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯝꯍꯟꯁꯤ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯏꯅꯤꯅꯦ ꯑꯣ ꯐꯩꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯒ꯭ꯌꯥꯟꯒ ꯇꯥꯗꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯄꯁꯤꯗ ꯉꯍꯥꯟꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯔꯝꯗꯧꯅꯦꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯒꯦ ꯋꯥꯔꯤꯒ ꯈꯔ ꯁꯥꯟꯅꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯧꯕꯤꯗꯨꯕꯣ ꯋꯥꯔꯤꯕꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯥꯟꯅꯩꯗ ꯆꯥꯛ ꯌꯦꯟꯁꯥꯡꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯒꯦ ꯂꯧꯈꯠꯄ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯏ ꯋꯥꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯏꯗ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩ ꯑꯣꯏꯕꯩꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯤꯌꯥ ꯑꯩ ꯀꯥꯏ ꯅꯨꯡꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯀꯩ ꯋꯥꯍꯪꯅꯣ ꯍꯦ ꯑꯗꯨꯕꯣ ꯃꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯅ ꯄꯨꯔꯛꯏ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯈꯤꯒꯦ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯥꯅꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯥꯅ ꯅꯪ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯈꯪꯂꯕꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯉꯦꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯋꯥꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯥꯅꯁꯨ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯇꯝꯋꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯩꯀꯣ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯃꯤꯗꯤ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯆꯤꯟꯅꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯗꯕ ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯪꯉꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯗ ꯃꯆꯤꯜꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯥꯀꯣꯏꯅꯅ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯀꯣꯆꯤ ꯀꯣꯠꯂꯒ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯏꯁ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯒꯠꯄꯤꯒ ꯇꯧꯏꯅꯦ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯆꯠꯂꯨꯀꯣ ꯑꯗ ꯅꯍꯥꯟ ꯅꯣꯡꯃ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟꯗꯤ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯩ ꯋꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯀꯔꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣ ꯀꯣꯔꯧꯒꯨꯝ ꯃꯉꯥꯜ ꯅꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠꯂꯩꯒꯨꯝ ꯅꯇꯨꯡ ꯏꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯑꯝꯇ ꯍꯪꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤꯅꯦ ꯋꯥꯎ ꯔꯣꯃꯥꯟꯁꯇꯤ ꯁꯨꯄꯔ ꯍꯤꯠ ꯆꯠꯂꯤꯅꯦ ꯑꯁ ꯅꯪꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯀꯩꯕꯨ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯅꯣ ꯃꯥꯏꯗꯣ ꯃꯤꯅꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯩꯁꯦ ꯑꯍꯦꯟꯕꯗ ꯄꯥꯝꯕꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯅꯪ ꯀꯩ ꯈꯨꯝꯈꯤꯒꯦ ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯈꯨꯝꯗꯦꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯪꯁꯨ ꯈꯪꯗꯅ ꯀꯩ ꯈꯨꯝꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯁ ꯂꯣꯏꯔꯦꯅ ꯑꯩꯅ ꯈꯔ ꯇꯥꯛꯄꯤꯗ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯣꯏ ꯑꯄꯪ ꯕꯨꯗꯨꯖꯣ ꯐꯅ ꯈꯜꯂꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯂꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯩꯔꯥꯡꯗꯨꯅ ꯑꯍꯦꯟꯕꯇ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯃꯉꯥꯜꯗꯨ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯃꯥꯅ ꯎꯔꯤꯗꯣ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯅꯨꯃꯤꯠꯂꯩꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯕꯨ ꯈꯟꯗꯅ ꯂꯩꯁꯥ ꯇꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯅ ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯂꯩꯗꯨꯅ ꯃꯥ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯆꯒꯦ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯅꯥ ꯑꯃ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯣꯏ ꯅꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯝꯖꯤꯡꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯣꯍꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯈꯜꯂꯤꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯂꯩꯗꯤ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯄꯥꯝꯕꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯒꯥꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯌꯧꯔꯦ
Ngantoina wa pumba sinaduna Malembu thajilai. Malemna janglakpada yumdu kanasu leitaba mali. Malemna Mi leibro kana leige. tona kana hangbano. Ngaihak lakat tawraga amu hairi. Nahamulambad natro. Malemna Oh mane kaka amta unajage. babadi imung dalay changbiro. Malemsu khunguptu churi tafamdu thamlaga kakhatli aduga Indom zade. imate soya thokiye. Baba milaiye. Tanjaduda memchadu makhoigi yumlonaba adomdagi lai. Memchana oh handagna amu kari badana biba lakpiribano. Malemna Indomza kaka amta unajage tawbane. Nakhoina ikhoigi imung asibu kari ni haina khange. Nakhoigi sana polo ikhoi sibo. Takpiriba sibo. Kari khangsina diba. Nakhoina ikhoibu laikhai siki mamangda changhai halama bagada pindris bro. Indomza na haibiribudu karino. Taningde ikhoina han haikraba natro. Mafam asida amu hana lapiganu haina. Nganthoi thonganda leirabasu makhoina ngangnaribadu tai. Masu changsirak changloisirak khali. Adubu tawhaiba nate khalaga tumina amuk lay. Kari hainariba tahaduna. Tanja aduda memchagi khonjal tarai. Memchana yummase oktabu kilai pham natiye aikhoi bole kai amangsida changhat halam lak sakhiba natro adugi mathakta amuksu lakliba sibu chapikro. Lukoina Hai kana dano nang na hairido. Kana no laklido. Memchana masaka khangdeda angau boina male. Malem memchada munna yengduna lay. Malem du tumina asum lesinba yaroi khanduna hairei. Indomza chome. Indomza hoina sauribudu saufam thoi. Aikhoi lankre. Adugidama Indomza hamadi kakada lale haina haijake lakpane. Memchana yare ibungo nakhoina lale hairagane aikhoigi mangkhiba ijat adudi amu halaklaroine. Hoi Indomza. Indomza na takpiriyo pumnama achumbane. Adubu aikhoi lankre. Indomza na aikhoibu amukta ngakpiyo. Asi hairaga Malem memchada khurami. Memcha masado handoklaga nakhoi ada tawba mathong maram khangdaba amagane panglaida lainabado aikhoi saida yadi nei bungo. Handakti Malem kaisumta khumlakde laikai kamhai oina dringai lengbikhro. Malemna Indomza kakagam tanguna jage. ipuroiba asiba sida amu hu pizage habi bro. Maha taw ngambiduna otpa yabo olamledana sigadobadagine wana halaklabani amu kari haina otpigi haibano. Indomza gi wakaldo amaram satkidore. Aina haijabadi kakaga amuktang unaraga lale haijage tawbane. Ibungo ngahak leibi hokhidra aidi sangdre bo. Indomza kakaga puna amuktang wari sanase. Ichal thoibi amadi aigi maruki matangdasu karigumba khara haijaramge tawbane. Kanano thoibi haisibo aikhoigidi thoibi ko bolaite. Indomza aina hairibasini aikhoigidine sikre hana leiramlabasu. Handakti Malemsu saugalai. Malemna Indomza aina haijabasi amuktang tabiyo. Ai kakaga amtang wari sanasake. Adurgi darkar leite. Leibage harini. Makhoi anina kanna sangkatnarakpaduda lukoi amuksu laurai. Hai kanano ne nangbo. Nganthoisu tawfam khangdrabani thongalduda. Nganthoina Aishuwa matom tek thajali tawrisi. Aibo kanano ga changhalam tawne. Adusu aikhoi ani ka hek lakpani ne tawrisi. Malemna Indomza Indomza ga wari sagi hera lakpana the. Ai kakaga wari sagi tawbane. Mama amo oiraga machabu nuksibagam da mama dubo miro. he nangna kadi khange mana ikhoida taroliba singdudi nangna kadi khange. Kari khangdane Indomza na isal thoibi tawriba dadi mama amo gi machala. Adu ikhoi mungi wani nangi na thokai lei. Chome nakoi mungi wane. Adubo ichal da ai gi soisal. Noi na icha do namdra bu bikharga hidak simni boide. Aduda Indomza gi na thawna the. Madu aikhoi mungi wane. Kari mai gi chani. Madugi waduda tagi haina tawbane. Indomza su nupini. Mama amani. Thoibi Indomza na pokpa nate haiba aikhoi khangi. Adubo Indomza gi su ningol poklidana.
Nacha ningol asida thokpo iramlabadi kamdawni. Nupi ama oiraga nupi na nupi bo otpibasibo kanhana haunage nangumiro. Wahai asi hairamlaga Malem memcha lepliba adu natheiraga imungda changki. Memchana Hey, leikai asida huran bachang haina koi law lawrabadi nangge phabo oireko. Malem tasinadana Lukhoi manakta changlai. Malemna Kaka aine Malemne Imphaldagine ai khanglibo. Lukhoi phamungda ison sona hiptuna leirami. Masadu khajik lenglaga changlakliबadu kanano yenganabo hotnai. Lukhoina Ibungo nangbo asi hairaga haugatki tawi. Aduda Malemna changsinduna ngakpiraga ningthina phamhali. Malemna Kaka aine nongma aikoi maru amagi thabaki laklambadune. Oh ningsingle Kaka bu hidak amta sadrabo. Isasibo yam solamisibo. Sahida ahal oirakpasida tawhrini. Kaka ahal kasu oidre hakchang sona laibe yade hidak langthak saraga kannaba tawse. Aina hojik kallaga karibu kana khine. Adum haigano kaka aikoi asu yamna lairibasidi. Ai karisu pamre hojikti aigi kalakpa apamba karisu laitre. Pumnamak loikre. Icha thoibina mafam khangkhidabase mamana aibu kayada warauramgani. Mamana leiringai matamda ichabu ikutta sinaramgani. Adubu ichabu senaba ngamhaudre. Ai mapa ama oibada matik chadaba mapane. Kaka aina laklibase ichan thoibido. Ha Icha thoibi kaidoraba mabu thiba phanglabo kadai madi thoibi ipagi thoibi kadai no aigi ichabo. Malemna Lukhoigi makuttu tapna paisin biraga hairi. Kaka amukta tapsabi gose. Kaka gi isa thoibido kaishumta taude. Icha thoibi bo. Hoi kaka madi kadai aduga. Kaka thoibido aigi marup ngan thoina putuna lai. Aduga ngahal ahalsing sida thajaki aduda somdagi aikhoina thokpo tawkhro hairakpadagi aikhoina asomda sum lohongle. Ai isa nupibu lohongle haiba ai thajade. Nakhoina hairibasingdo ai amata thajaba ngamde. Malemsu kari haigadabanu khangdre tumina lei aduga kari tawsige khali. Lukhoi makha tarai aigi isade masak khangdabana phakre yum asida paisa piu hairami adusu aikhoina pikre aikhoigi leijaba pumbak aithokduna adubu aigi isade hojik phawba halakre. Malem ngakna Lukhoida yengduna lei. Imung asida taramliba chatlamliba mayam asida Malemna Kaka adugi wadu kaka du kanana hai. Mama ga manau nupiga na hairibani. Kaka thoibi kaisu taude. Ai kaka ga hoji wari sana hanjage. Oi bara nang na hairibase. Mani kaka thoibi kaisu taude. Ada yam nungai na lai. Ai ichagi khonjal ta daba koire taningi ai. Lukhoi macha mangkhibagi pauduna masa bomba sontaduna layurabani. Adubu Malemgi wahai singduna masadu dekhalakpagum tawi. Malemna nganthoida call tawi. Nganthoina kaidore bai. Kaka ga thoibiga wari amta sanahange magi number domta. Madi phone paide abemdara imadara tawro. Fare adudi aimta tawki. Malemna Sanathoida call tawi. Sanathoina kaino Malemna as amta sarokina wahai gise. Noina namadamda bahalo. Kay haiba aduna As aikoi moidana leise amta bahalo ba. Ai horen wari do loin hairage ba. Mehagayo Sanathoi manamagi manakta lai. Inama phone amta pairo yese. Thoibina kanano haisiba. Yambongne inamu hayumda lai hai. Thoibisu phone du lauraga. Hello Malemna Thoibe kaka se nanga wari sage hai bahalake. Asi hairaga Malemna phone du Lukhoida pi.
Kaka Toibine wari sabiro. Lukoina Icha Toibe Icha bukai da laige. Toibi mapagi khonjel tabada kablai. Baba nacha kaisu taudi. Ai sida nungai lai. Nacha bu wara ubigano. Baba da taklam da chatki haiduna. Icha bu mina pai hai si chumbro. Kanana haino baba nacha kaisu taudi. Kanana su phadi. Aina isana yana chatpane. Ichana nasana yana chatpane haiba. Hai baba ei isana yana chatpane. Ibungo asina haibada nang luhongle hai adudi chumbra. Chume baba ai luhongle nachabu wara ubigano. Baba da kaisu taklamtre nachabu hakpiyo. Kapkano karigi kapli bano ichana ipadi ichaki khonjel tadaba nasakudabada kaya warure. Ichana tekta kaidana leire tabada ipa pele ipa sirabasu yare. Baba adumaina hainu ba. Icha sidi kapkano karigi kaptoino. Ahalamungi seba tauduna napuroibabo isorni khanduna thakkhana haina layuko nako phawusi kano. Baba nang nabra. Nade ipa nabaga loina pare. Ichagi khonjel tabada. Baba aigi luhongbada nachada baba imabudi yawanninkibani. Adubu nachagi laibakdadi tamlamtre. Ipa na pap chen bana ichagi luhongba imit asina uba phangjakidre. Ichagi ni haiba karigumbi amataso piba ngamdre. Baba adumna haibigano. Baba na nachabu taibungi awa nungai pumba khanganbibane. Nachana enaba karisu leijate. Ichana hainingba amatangdi hayo. Ipana ichagidama karigumba kharadi tauninge. Baba nachana karisu apamba leijate. Amatangdi hayo. Aigi apamba haibabu baba na naba paduna hanagum kalakpadune. Pare ipadi naba pare kaishu khalurano. Pare adudi nangsu pothajaro kapkano ko icha sidi. Hoi baba.